Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Паян чӑваш халӑх ҫыравҫи Сергей Павлов 65 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Пултаруллӑ калем ӑсти халӗ те юратнӑ ӗҫре тӑрӑшать. Унпа манӑн ӗҫтеш Алексей Еникин тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре кашни эрнерех тухса тӑракан «Хресчен сасси» хаҫат халӗ республикӑра чи пысӑк тиражлӑ издани шутланать. Ҫакӑ, паллах, Сергей Лукияновичӑн тивӗҫӗ. 40 ҫул Раҫҫейри журналистсен союзӗнче тӑрӑшакан калем ӑсти юратнӑ ӗҫре чунне парса вӑй хурать. Ытларах ӗнтӗ хамӑн хаҫатпа ӗҫлетӗп. Манӑн ӗнтӗ халь «Хресчен сасси» кил тӗп ӗҫ. Ҫынсем юратакан хаҫат, вулакан хаҫат, ҫыранаҫҫӗ юратса ӗнтӗ. Вот ытларах публицистикӑпа ӗнтӗ халь тӑрӑшап темелле ӗнтӗ. Сӗнӳ, канаш, сывлӑх страници унта, кил-ҫурт да тытса пымалли страница унта, хӗрарӑм страници темелле ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле хальхи вӑхӑтра вӗт-ха хаҫатсем хӑйне евӗр пулмалла. Ҫын вун хаҫат ҫырӑнаймасть, вӑл суда сӗлет. Хӑйне кирлине, хӑвна кирлӗ мар пулсан вӑл вулакана кирлӗ мар. Хӑвна интереслӗ, вулаканшӑн интереслӗ. Эп хаҫатра яланах хам телефона номерне паратӑп, кӗсье телефонне. Кашни кун ман пата 7-8 вулакан шӑнкӑравлать. Ҫавӑнпа хам ӑнланнӑ пек ҫынсен кӑмӑлне шута илсе эп ӑна ҫырса илме ҫавӑн пек кӑларса тӑма тӑрӑшатпӑр. Сергей Лукиянович Канаш районӗнчи Ушанар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе филологи факультетне пӗтернӗ хыҫҫӑн комсомолӑн аслӑ шкулӗнчи журналистика уйрӑмӗнче тата обществӑлла наукӑсен академийӗнче вӗреннӗ. Унтан СССР тӗп телевиденийӗнче «Комсомольская правда» тата ытти сумлӑ хаҫатра стажировка тухнӑ. Каярахпа «Ульяновец» тата «Ҫамрӑк коммунист» хаҫатсен редакторӗ тата пай пуҫлӑхӗ пулнӑ. 1984 ҫултанпа ултӑ ҫул Чӑваш АССРӗн телевиденипе радио патшалӑх комитечӗн председателӗн ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗр вӑхӑт Чӑваш Ен хаҫатӑн редакторӗн ҫумӗ те пулнӑ. 92-мӗш ҫултанпа Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗн председателӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 96-мӗш ҫултанпа вара «Хресчен сасси» хаҫата тытса пырать. Пӗр вӑхӑтрах «Тӑван Атӑл», «Ялав», «Капкӑн» тата ытти хаҫат-журнал редакцийӗсенче тӑрӑшнӑ. Унсӑр пуҫне 20 ытла кӗнеке кӑларнӑ. Хӑйне романтик тет Сергей Лукиянович. Ҫыравҫӑ, вӑл романтик пулмасан, тен, ҫырма та юртарах. Кӗнекесем ҫыракан пушшех ун ӗмӗтленмелле, туртӑнмалла, романтик пулмаллах. Япӑххи пирки ҫырсан та эпир ӗмӗтленетпӗр ҫутӑ малашлӑх пирки, ҫутӑ сӑнарсем пирки. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ ҫыравҫӑ пӗр кӗнекепех халӑх асӗнче юлма пултарнине калать. Сергей Павловӑн ун пекки темиҫе те. Уйрӑмах «Сӗлкӗш» роман анлӑ сарӑлнӑ. Паянхи кунччен ҫак кӗнекен ултӑ томӗ кун ҫути курнӑ. Унта ҫӗршывӑн йывӑр вӑхӑтӗнчи чӑваш ялӗ, ҫын пурнӑҫӗ, унӑн чунӗ, шухӑш-кӑмӑлӗ вуланать. Этеме паянхи пурнӑҫ пирки шухӑшлаттарать. Чи хӑрушши вӑл пурнӑҫ сӗлкӗшленни те мар тейӗпӗр. Ял сӗлкӗшленни те мар ӗнтӗ, ытти этем чунӗ сӗлкӗшленни. Этем чунӗ сӗлкӗшленсен этем пӗтес патне ҫитме пултарать. Вот чи хӑрушши ӗнтӗ вӑл. Енчен те калӑпӑр, этем сӗлкӗшленчӗ пулсан, халӑх сӗлкӗшленчӗ пулсан, калӑпӑр, ҫӗршыв ҫавӑн патне ҫитрӗ пулсан, вара ҫав тери, ҫав тери кулянмалли, шухӑшламалли питӗ нумай. Нумай пулмасть Сергей Лукиянович ачалӑхри аса илӗвӗсемпе ашшӗпе амӑшне халалласа ҫӗнӗ кӗнеке кӑларнӑ. Никӗс хывакансем вӗсем пирӗн атте-анне пӗтӗмпех ачалӑхран пуҫланать. Ӗнтӗ ачалӑхра ырри ытларах пулнӑ пулсан, кайран пурнӑҫра ытлараххи пулать. Вот. Мӗншӗн тесен пире кирек кама та атте-анне ыр ҫын тӑвасшӑн, ыррине вӗрентесшӗн. Никам та усал ҫын пултӑр тесе никамна та каламаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ытларах ачасем валли ҫырма пуҫларӑм темелле-и? Вот, мӗншӗн тесен пӗринчен хам та ачасем ӳссе ҫитрӗҫ, мӑнуксем ҫуралчӗҫ. Вот, вӗсен пурнӑҫне курнӑ май, вӗсене ӑнланма тӑрӑшнӑ май, вӗсене мӗне пулсан систерес тенӗ май ӗнтӗ. Вот ачасем валли калавсемпе повеҫсем пулчӗҫ ӗнтӗ. Раҫҫейри Пресса союзӗн хисеплӗ пайташӗ, тӗрлӗ халӑхӑн литература премийӗсен лауреачӗ Сергей Павлов 65 ҫулта та канӑва кайма васкамасть. Хӑйне ирӗккӗн туйса пысӑк ӗмӗтсемпе пурӑнать. Халӑхшӑн усӑллӑ пулса вулакан чунне сиплеме пултарни ӑна хавхалану кӳрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.